Frederica Alexis Kahl, Miss Universe Indonesia 2019 Of course, sebelum ikut Putri Indonesia juga memiliki uh, body insecurities dan ketika sudah menang, pasti insecurities itu bertambah. Apalagi dengan sosial media, gampang sekali orang mengkomen mengkritik tentang your body, tentang penampilan, tentang hal yang sebenarnya kita sangat insecure. Lalu dikomentar lagi dengan orang lain itu membuat insecurities kita bertambah lagi. Very insecure in the way I looked, seperti banyak sekali anak-anak muda di Indonesia, apalagi young girls out there. Pasti mereka memiliki insecurities about their face, their body, about small things, karena kita sangat ke-influence oleh apa yang kita lihat di social media. Dan ketika aku memilih untuk ikut beauty pageant, pasti semua bagian tubuh yang sebenarnya aku memiliki insecurities itu di komentar. Maybe for example seperti pipi aku dulu chubby. Sebenarnya karena usia muda. But you can't be chubby on social media. Kamu harus tirus, kamu harus kurus. You have to look the best. And I didn't feel like I was the best. At the start, it really affected me negatively. Uh, aku merasa kurang confident. Aku masih ingat ketika kalau mau pergi ke acara Az Putri Indonesia, ketika harus give a speech atau memberi uh, interview tentang self love or about how you're so confident, karena pasti kalau yang orang lain lihat ketika kita ada di atas panggung, we are very confident women who love our bodies. Tapi sebenarnya, I was fighting my own battle inside dan aku kurang pede dengan diri aku sebenarnya karena aku terlalu dengerin orang lain yang menurut mereka aku kurang ini kurang ini kurang ini and i was fighting to reach for perfection padahal perfection itu it doesn't exist i felt like i was lying to myself and lying to other people karena aku harus memberi advice dan saran ke wanita Indonesia dan wanita muda yang ketika their own role model sendiri doesn't feel comfortable in her own body. It's overly edited. Apalagi di zaman sekarang di mana banyak filters, applications yang gampang sekali buat menghilangkan sesuatu dari tubuh yang kurang menurut social media kurang ideal. It's so easy to erase that. Dan kita harus selalu mengingat bahwa it's not real, it's not real. Apa yang kita lihat di social media is just a facade. Seperti filtered, sudah difilter semua postingan-postingan. Dan apalagi as a public figure, kita pasti ingin memposting foto yang bagus supaya kita nggak dikritik oleh netizen, supaya kita nggak dikomentarin yang jelek-jelek, supaya image kita tetap terlihat sempurna. Mungkin on my good days, yes, kulit aku mungkin oke, okay, bagus, mungkin nggak dikomentarin apa-apa. Tapi ketika aku lagi lesu, lagi kecapean, aku lagi nggak pakai makeup, lagi kulit aku kurang bagus, itu dikomentarin, oh kamu seperti orang sakit. You look sick. Padahal, no, it's just my my face with no makeup. It's normal it's normal to have pori-pori, it's normal to have jerawat apalagi aku usianya sangat muda ya pasti bedalah lah what I look like with makeup and without there's gonna be a difference as a beauty queen pasti makeup is very important kita pakai makeup hampir setiap hari mau gak mau tapi sebelum ikut beauty pageant juga I was actually very insecure without makeup. Jadi ketika pakai makeup, I felt like I wasn't beautiful enough. Then, mungkin itu karena aku pengaruh karena social media. When I looked at these beautiful girls, I wanted to be like them, so I didn't feel confident without wearing makeup. Bahkan pernah pakai makeup ke sekolahan. Padahal it's not, you're not like meant to wear makeup to school, but because I felt insecure, aku pakai makeup ke sekolah. If I'm too white, dikritik sama papa, kamu seperti orang sakit. <laughs> Get some sun, you look like a vampire. <laughs> Kalau terlalu hitam dan tanning juga dikritik oleh mama, kamu jangan hitam-hitam, nanti nggak kelihatan bule. <laughs> Or comments like that. Jadi, pasti kita bingung. But the thing that we have to remember is, even though they're your parents, there are still other people. Yang penting adalah how you feel. Bagaimana diri kamu nyaman aja. The first thing that people notice about is looks. Mereka bandingkan wajah kita, who's the prettiest? Dan kita juga merasa insecure because we're in a beauty contest with some of the most beautiful women in the country, then most beautiful women in the world. Jadi kita pasti berpikir dua kali tentang "am i actually good enough" Tapi kunci dari kesuksesan aku sebenarnya Is when I start focusing on my looks Dan mulai stop membandingkan diri aku dengan perempuan lain Dan fokus ke diri aku sendiri Dan mulai sadar bahwa I achieved everything I achieved not because of my looks Tapi karena my inner talent, my inner qualities yang aku miliki karena itu, yang nggak bisa digantikan. This is what makes me special, and this is what makes me Frederica. Belajar sih dari orang lain, terutama mungkin podcast dan buku, dan just learning from YouTube about other young girls yang memiliki journey yang sama seperti kita. Dan memiliki securities yang sama dan bagaimana mereka bisa um, come out of it. Uh, I love to learn. Jadi belajar tentang self love, belajar tentang mindfulness, gratefulness, apa saja yang sebenarnya penting dalam kehidupan ini. Because caring about your looks is very superficial sebenarnya. If you care about other things, if you love other things, kita akan nggak terlalu peduli tentang penampilan kita. Contohnya kalau misalnya kita memiliki hobi atau kita memiliki passion yang lain, kita nggak akan terlalu fokus kepada penampilan. Especially as a public figure, it's very important to find something else you love. Your work and your talent does not determine how beautiful you are. You are chosen not just because of your looks, tapi karena bakatnya. Dan itu yang kita harus selalu remind ourselves. Especially for me, as a beauty queen, Mungkin orang berpikir bahwa aku dipilih karena kecantikan atau karena penampilan. Padahal the no, there's a lot of other beautiful girls, banyak sekali perempuan yang cantik, apalagi di Indonesia. Tapi yang membedakan aku dari perempuan yang lain is what I have inside, is my brain, is what I, the way I think, pen pengalaman, dan your talent. Dan itu yang kita sebenarnya harus lebih fokus, because that will last forever. Bisa mulai dengan follow account yang relatable dengan kamu. Gak hanya follow account yang menurut kamu, oh, she's beautiful, tapi follow account yang bisa kamu belajar sesuatu dari account itu, dari social media platform. Social media is actually such a powerful uh, platform that we can all use, gak hanya untuk reconnect with one another, but we can learn and we can voice our opinions. Jadi gunakan itu, jangan gunakan social media sebagai Ruangkan waktu untuk scrolling to photos aja. But use your power and your voice to share your opinions dengan teman-teman kalian. Kalian bisa lakukan banyak sekali, so don't waste that. <laughs> so with all those ways, we have to learn from it. And we have to build a better platform, nggak hanya untuk diri kita, tapi for our next generation as well, agar kita bisa membantu sama-sama and break down the beauty stigma on social media. Mari kita bekerja sama-sama untuk masa depan yang lebih baik untuk kita semua.